Spot itu dapat baik di mana nih? Wah, ini tuh spot pinggir kali. Berapa dua? Dua Ada ekor. 2 ekor pinggir kali nih, malam-malam habis hujan nih. Oh, gelap. Wih, dapet. Tuh. Wah, kabur sendiri dia. Kayak tadi saya bisa megangnya. Nah, aman gitu. Berapa ekor bisa? Widih, 3 ekor. Gede-gede. Mantap. Berapa nih? Lele semua, 3 biji. Ini nih, belum. Ikan kampak. Kumpul dah tuh. Keluar dia. Keluar lagi. Bisa dimakan. Udah mau matiin dulu. Ini mau lagi direkam nih. Aduh. Mun. Wih, waduh, ikan kelima. Wih, di sarang lele di sini. Bisa. Kalah gede lagi saya. Aduh, mantap. Nambah lagi, waduh. Ada nih dalam. Ada. 5 lele. Penuh dah ini. Ada karung, tenang baik. Kalau penuh mah ada karung. September 2021, lele mulu dong. Ada 5 biji. Hasil akhir. Mas Eko. Top.